Shalom. Salama' sitammu mali' lako kita mintu' massola nasang. Paiman siduppa kaboro' lako torro kupatomatuanna, kupokakanna sia siulu' sola nasang. Sitammuomoki' ullendui Lentera Malam, tu la dinii umpudi umpakala'bi' sanganNa Puang, la dinii urrangi sura' madatunNa tu la mendadi kamatotoran ba'ru lako kita mintu' sola nasang, unsoyananni te katuoan Nakamaseangki'. Na Puang Penaa Masallo'mora untunduiki', tapama'tanmo penaanta sia katuoanta, tasiumpu' Puang. Kurre sumanga', salama' menomba. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da misa'biangankan, da mibela untampekan. Tontongkomi urrondongkan. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da misa'biangankan, da mibela untampekan. Tontongkomi urrondongkan. O Puang Yesu, kamaseikan, inang Kamu manna tu Puang. Tu la kinai ma'pasare, totemo sae lakona. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da misa'biangankan, da mibela untampekan. Tontongkomi urrondongkan. O Puang Yesu, kamaseikan, inang Kamu manna tu Puang. Tu la kinai ma'pasare, totemo sae lakona. O Puang Yesu, kamaseikan, inang Kamu manna tu Puang. Tu la kinai ma'pasare, totemo sae lakona. Tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. Salama' bongi melo, kombongan sallo', sa'buran ambe', indo', anak, ampo, lallu simisa'-misa', tananan dapo', sia lallu pa'rapuan. Napasiriaki' kamarampasan Puangta Yesu Kristus. Dolo jomai la umbasaki' sia la unnannungangki' kada tuo sia kada mepatuo lan mai Sura' Madatu, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Puang e, Puang e, Puang e. Puang tallu sangbua bannang, Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Puang tontong kisa'ding mareke' sisola pa'kamase sia pa'passakkemi lan mintu' a'gan katuoan mikamaseangkanni. Mabongi totemo Puang saekan dio tingayo mala'bi'mi umpennoloikomi kipudi kipakala'bi'komi kima'kurre sumanga'. Belanna tontong siapa nakalo' lalan penaammi ungkamaseangkan katuoan. Ammi tambai kaboro'kanni lan te attu iate menomba umpudi umpakala'bi'komi, la umbasa, la urrangi sia la unnannungan kadammi lan mai Sura' Madatummi. Ma'kada-kadamokomi Puang. Belanna indemokan tu anak-anakmi mamali' la untarimai. Lan kagarrisan kasalangki, belanna Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin. Pa'basanta lan mai Sura' Madatu, iamotu lan mai Pa'pudian 119, aya' 33 sae lako 40. Mazmur 119, ayat 33 sampai 40. O Puang, ada'ina' tu lalan aluk mipondok, angku karitutui landa' lako ma'katampakanna. Benna' tangnga' kinaa, angku karitutui tu sukaran alukmi, sia angku kanannangi situang penaa kalebungku. Pate'tena' unnola lalan pepasanmi, belanna iamo pa'poraiangku. Pamalang lakoi kasa'biammi tu penaangku, sia da mipalulakoi ianan bu'tu kadake. Patipero'i tu matangku, da anna ta'pai tu mai apa tang kebattuan. Sia patuona' diona lalanmi, pamanda'i tu pangallu'mi lako taummi, tu to matinuru' ungkataku'komi. Patoyangi dio mai kaleku tu kadilangduan kukataku', belanna maelo tu mintu' atorammi. Iatu penaangku ungkamali' mintu' parentami. Patuona' tete dio kamaloloammi. Padamo malambe'na to tu pa'basanta lan mai Sura' Madatu, maupa'ki' sia sundun rongko'ta, iake tontongki' ungkamali' kadanNa Puang, tatoe manda'i sia takaritutui lan katuoan nakamaseangki'. KadanNa Puang tu mangka tabasa sia tarangi, la tanannungan lan penggarontosan untoe manda' sukaran alukNa Puang landa' lako ma'katampakanna. Memegang firman Allah sampai akhir. Untoe manda' sukaran alukNa Puang Matua landa' lako ma'katampakanna. Den kadanna to matua kinaa nakua, tang maratu sugi', apa lendu' maparri'na tu kalala'. Tang maratu manarang, Apa lendu' maparri'na tu baga. Ma'iringanna, tang maratu umpahang atoran sia sukaran alukNa Puang Matua, apa lendu' sanggangta, iake tae' pissanni tatandai tu atoran sia sukaran alukNa Puang Matua. Biasa bang malommo dipokada sia dirangi, kumua nakua kadanNa Puang sia susi pa'poraianNa Puang. Apa sitonganna iatu iannato pa'tangnga' sia pa'poraian saromisanta. Iatu iannato nakanassai to ma'pudi, anna ma'kada nakua, benna' tangnga' kinaa, angku karitutui tu sukaran alukMi, sia angku kanannangi situang penaa kalebungku landa' lako ma'katampakanna. Pate'tena' unnola lalan pepasanMi, angku ola tampo malolo, kadayang tang silambanan, kalo' tang katurak-turak. Unnannungan sia morai untandai pa'poraianNa Puang lan mai Sura' Madatu, parallu pa'tunduanNa Puang Penaa Masallo'. Ussuloi sia unnarrangi penaanta, tangnga'ta, sia mintu' katuoanta, dikua anta parruk lako pa'poraianNa lan mintu' katuoanta sae lako ma'katampakanna. Belanna iake ma'dinki' tuo situru' parenta sia pa'poraianNa Puang Matua, battuananna nakalo' lalan penaanNa Puang susi misa' pa'kamase tang ka'tu lan katuoanta. Anta sae lako misa' kapangakuan, kapatonganan kumua iatu mintu' kadanNa Puang mepakatana sia mepoparannu lan ullolangi a'gan katuoan sisonda situka', kamatanan, kamasussan, kaparannuan, kapussakan, kamalekean, kamasakian, na senga'-senga'na. Susi diona kande, maneri taperasai mammi'na ke takema-kemai meloi, anta pa'dokko-dokkoan melo dukai. Susimoto tu diona kadanNa Puang, dipa'dokko-dokkoan maballo, na dinannung-nannungan malolo, apa patunna lan katuoanta, dikua anna kuasaiki', naba'ruiki', napopendadiki' ten to anak-anakna tu tontong nakalo' penaanna. Kombongan sallo'. Lan te katuoan nakamaseangki' Puang Matua, bu'dak bang tu ma'din tang umpakulleki'. Iamoto anta sipatu melada' untiro parentana sia pa'poraianna mendadi kasa'bian diona kamasokananna Puang. Iamoto anna ma'kada sia ma'pudi Datu Daud lan Pa'pudian 37 aya' 23 sae lako 26, nakua, Puang umpabantang lalanna to naporai tu tengka-tengkana, moi anna tobang, tae' anna sumpandan tarru', belanna Puang untoei tu limanna. Sia nasa'bi duka nakua, puramo' mangura, apa totemo matuamo', apa tae' bangpa angku tiro to malambu' ditampe, ba'tu iatu bati'na kapalaku-laku, sangadinna iatu to malambu' sia iatu bati'na umpabu'tu karongkosan. Siulu' sola nasang, kapararian ullolangi katuoan susi torro to ma'patongan, lendu' mabanda'na. Ma'din bang to mai kamalamman, kakurangan, katangmaupuran, katangsundunan, la diona pa'kalean, pa'inayan, pa'tangngaran, buangan kada, penggauran, pessiparan na senga'-senga'na, tang umpopakulleki' mellendokan. Apa ko biasa duka bang, tapopendolo-dolo, dikua apara dikka' tena, apara dikka'-dikka'. Na iatu iannato putung to unggagaiki' Puang Matua la umpogau'i tu pa'poraianna. Tasa'dingiraka sia takanappairaka siulu' sola nasang, kumua iatu Puang tontong bang mareke' sisola pa'kamasena sia pa'passakkena urrondongki' moi anta nenne' unnolai a'gan sisonda situka' lan katuoanta. Ianna susito siulu' sola nasang, tapopa'biasami umpengkulle-kullei untoe manda' sukaran alukna Puang Matua landa' lako ma'katampakanna. Denno upa', anta disa'bu' duka to maupa', to tang untamai bisaranna to tang mekaaluk, sia tang unnola lalanna to kadake gau', sia tang tongkon lan kombonganna to pabe'se'. Sangadinna iatu kasendeanta lan manna sukaran alukna Puang, sia unnannungan kadanna Puang ke allo sia ke bongi. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, anna ra'pak-ra'pak to Puang sola to passakke pela'bak, la umbura'ki' lindo masakke, la umpi'pikkiki' sanda marudindin. Anta masakke mairi' salipapan sola nasang tontong unnola tampo malolo, kadayang tang silambanan, kalo' tang katurak-turak. Naarrang kadanna Puang, bisara tang balle-balle. Amin. Tamassambayang. Kurre sumanga'na Puang. Nakalo' lalan penaammi, ungkamaseangkan katuoan attu kimenomba umpudi umpakala'bi'komi. Kinii untolo' talinga kada tuo kada mepatuo lan mai sura' madatummi. Passakkei tu kadammi mangka kinannungan, Puang. Popangalainanni lan penaangki natontong untorroi katuoan mikamaseangkan. Mikuasaikan, miba'ruikanni. Mipopendadikan susi anak-anak tontong nakalo' lalan penaammi. Iamote Puang pangando passambayangki tang upu' tang sundun. Kipenomban mati' olo mala'bi'mi. Napatudu Penaa Masallo' kimassambayang lan Puang Yesu, Puang pela'bakki, oto'na katuoan, oto'na kasalamaran sundunki. Amin. Salama' lako kita sola nasang, Puang passakkeki'. Sipatu sielle'ki' ma'kurre sumanga' langngan Puang, nabenmoki' attu dinii sipulung umpekanumbai tu sanganna Puang. Den upa' naullendu'i Puang Penaa Masallo', la tontongki' mawatang, la tontongki' matoto' untingayo te katuoan nakamaseiki'. Kurre sumanga', na Puang marampa' sakkeki', salama' lako kamu mintu' massola nasang. Shalom.